Ashishidi shibuku shantenga wambone wa Mateu shashidi muinjili. Mateu sura jandanda makolo ga Isa Mesiya. Achi ni chibuku cha makolo ga Isa Mesiya. Wambeleko wa Daudi. Daudi wambeleko wa Ibrahima. Ibrahima wawele cha Isaki. Isaki wawele cha Yakobo. Yakobo wawele cha Yuda ni wanyachi mwene wao. Ayuda wawele cha Perezi na Zera. Mama wao walija Tamara. Aperezi waweleche Airizoni. Airizoni wawelecha Arami. Arami wawelecha Aminadabi. Aminadabi waweleche Anazoni. Anazoni wawelecha Salmoni. Asalmoni wawelecha Boazi. Kwa yoyo mama wao walija Rahabi. Aboazi waweleche Awobedi. Kwa yoyo mama wao walija Ruti. Awobedi waweleche Aisai. Aisai waweleche mwenye Daudi. Daudi waweleche Asulaimana. Kwa yoyo mama wao wawele wankwa wa Uria. Asulaimana waweleche Alihabaamu. Alihabaamu waweleche Abiya. Abiya waweleche Aaza. Aaza waweleche Yosefati. Ayosefati waweleche Ayorami. Ayorami waweleche Auzia. Auzia waweleche Ayotami. Ayotami waweleche Ahazi. Ahazi waweleche Aizekia. Aizekia waweleche Amanasesi. Amanasesi waweleche Amoni. Amoni waweleche Ayosia. Na Yosia waweleche Yekonia ni wanyachi mwene wao. Mundavi jawari jimu kaidi ku Babeli. Adiyauzile ku kaidi ku Babeli. Ayekonia waweleche Asalatieli. Asalatieli waweleche Azurubabeli. Azurubabeli waweleche Abiudi. Abiudi waweleche Aliakimi. Aliakimi waweleche Azori. Azori waweleche Asadoki. Asadoki waweleche Akimi. Akimi waweleche Aliyehudi. Aliyehudi waweleche Aliazari. Aliazari wawelecha Amatami. Amatami wawelecha Yakobo. Na Yakobo wawelecha Yusufu wankwa wa Mariamu. Mwapadi Isa wakubilanji kwa Mesiya. Pele kwa Jose japadi mibele kodi kumikuiza ncheche 14 ja Ibrahima mpaka pa Daudi. Mibele kodi kumikuiza ncheche 14 pa Daudi mpaka pa wajiga dikuaga kuja kukaidi ku Babeli. Ni mibele kodi kumikuiza ncheche 14 mukaidi mpaka pa Mesiya.